mi swi tiva ku munhu u na titsumi timbirhi. Loko munhu a bebriwa amsaveni ku na tsumi ya Xikwembu na tsumi ya Sathana. Titsumi leti timbirhi se swi ya hi n'wina ku leya ka Sathana ma yi nyika matimba na kumbe mi nyika leya Xikwembu matimba na. Loko ho langusa la mahanyelo ma hina van'wana leswi hi hanyisaka swona na hina van'wana na hina vinyi a hi swi tsakeli. Why mi nga swi tsakeli? Mi lawuliwa hi tsumi liya ya ka Sathana, hi yo mi yi nyikaka matimba. Se tsumi leyi loko mi yi nyika matimba va ka hina, loko mi hundza amsaveni ya vuya tsumi liya. Swi nga endla yi vuya ka n'wana va ku u lava vito ra ximanimani, a ku zi ku laveka vito ra Mashava. I tsumi liya yi lava ku dyela. Tsumi liya eka Sathana a ma ha ri kona n'wina, se ya vuya yi ti endla n'wina. Hi yona mhaka va ku hayi n'wi vonini munhu loyi a nga fambi u kona kwihi hayi. Tsumi liya yo ti hundzula yi fana na n'wina, yi lava ku dyela. Ivi yi vuya yi ku la kaya ku laveka homu, hayi a hi yena loyi a nga hundza lava ku homu. I tsumi liya yi lava ku dyela. Se mi kuma ku mi ya hala loko mi ya tin'angeni va ku hayi ku laveka leswi, hayi i tsumi liya ya ka Sathana yi lava ku dyela. Se titsumi leti hi nga ti nyiki matimba. Va ku tsenga la mukule ya ka Xikwembu maka ma hi nyika matimba tsumi na. Haleluya. Baka hina ku na mahanyelo ma hala ka Xikwembu na mahanyelo ma hala ka Sathana. Se swi ya hi ku tsumi ya n'wina mi hi nyika matimba wahi. Mara a hi ta kombela ku hi vuya ka Xikwembu ku tirha tsumi ya Xikwembu. Loko hi rhurha ka misava leyi hi ya hanya kun'wanyana, mara leya ya ka Sathana yi nge mi hanyisi kahle liya. Haleluya. Maka ma hi nyika tsumi ya n'wina matimba.